saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũnĩ 7 mwei wa 4 mwaka wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩlĩka mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũtwalũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito ũvilinginĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo kũkũlya kanisa ũvoye ngwatanĩo kauntinĩ ĩsu. Ndongoi ya ala anini Masakũ MCA Ndawa kũweta ona avetwa mwanyanĩ ũsu aendeea kũthũkũma na wavinya. Mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana wa Masakũ kwathana kĩla mwene nthĩ nũkũthũkũmwa. Na mũsili mũnene wa makoani kũweta mũvĩa wake wĩna kĩvalũa kya kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye no tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Mũtongoi TV nĩ Facebook, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Maũvoo aa makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook na YouTube, na watia ũtũmani waku vau ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea, nĩngwĩtha ndisoma ũtũmani ũsu. Twambĩĩe. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwakũlya kanisa ũvoye ngwatanĩo nthĩnĩ wa kaunti ĩsu, na kĩla ũvonge ũithũkũma wĩa waw'o o tondũ katiba kaeleetye. Ayĩtĩkĩla kana ve na ngusanĩsyo syĩthĩĩtwe vo katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ ya Kitui, Spika Kinengo nĩwaweta kana kĩu kĩyĩsa ũsiĩĩa ũthũkũmi wa mbonge ii ilĩ. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Kitui. Neenea wodinĩ ya Kyusoni Mwingi North, spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nũnawetie ta vethĩĩtwe na ngusanĩsyo nthĩnĩ wa mbunge na ũvonge wa executive, ĩndĩ aweta ti kĩndũ wĩthĩa kĩtambaĩkĩte ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ va Kitui. Ve vandũ ve na nguũ na mateng'e. Wĩsa kwĩthĩa katonyee na mateng'e na kwĩna nguũ. So ũtũvoe wĩsa kwĩthĩa ve na grace. Na watu enabling grace nĩtumasya wĩthĩwa perfect, ũkwĩthĩwa na strength, yeah? Ũkwĩthĩwa na ũseto, syĩndũ ii syonthe, na inĩsĩ tũkwata enabling grace. Kwĩanana nake nĩ kana mbunge nĩyĩthĩĩtwe ĩũvĩtũkĩthya budget kĩvathũkany'o, aweta nĩw'o wĩa wa kũĩkĩĩthya kana ilovia ila syĩ nthĩnĩ wa budget ii sya ũthũkũma mwene nthĩ ta wĩa wa ũvonge wa executive. Nĩ kũvĩtũkĩthya budget, na ũkweli nĩ kana aheshimiwa maitũ, ma MCA maitũ, nĩmavĩtũkĩthĩtye budget ya Kitui County. Ũla mũndũ athũkũma nĩ ngavana na timu yake. Na yu ngavana endee kũthũkũma, MCA o ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa ngavana. Athũkũma naĩ akua vanũ athũkũma naĩ. Kũu mbaitũ, mwashitukia kũkwona kũte ndawa sivitalĩ kana malelo ti maseo, mwĩkavũe katonye mana, na nĩmũtete kwĩthania kũu kwake, kana mũvũe Mwange mana, kana Ndagara, kana Deputy Speaker kũla kwoo Kyangwĩthya West, nũseo tũweta ũkweli. Kana MCA nde kĩnandũ. Malili ũno suo akaamũa sukulu ĩsu nĩkwakwa kĩlasi, suo awetea vano, ikyakwa. Ena kĩnandũ. Akaamũa suo nĩwe mbithi aweta acha vaa mũkwama. Na mheshimiwa ũkungĩsya kwa tũnene. Ũkona wa mwekwĩte tinga pina kũthũkũma. Ĩndĩ MCA wenyu katonyete na vinya ũsu. Very short time, kijana mdogo within 32 years akachaguliwa kuwa speaker. For the first time upande wa Mwingi kupata kiongozi wa rank kama yake. Si ni jambo la kujivunia? Sasa sisi tukiwa pale, mnataka watu wa hapa Kyuso, mnipatieni nafasi ndio nikuwe mzuri sana, niende niandike signature ya kuimpeach Kinengo kesho. Mnataka nifanye hivyo? Mnataka tuimpeach Kinengo? Sisi lazima tuhifadhi kile ambacho tumepata. Manake wale watu wengine, hata senator ilienda Kitui, hata gavana ilienda Kitui, the only thing that we have, ritho rimwe ta rĩa bikibiki, twĩna Kinengo ũyũ ara Kitui. Hakuna MCA wa Wiper. It's only me. Na hawa wandugu waliketi na wakaona ninaweza kuwa kiongozi wao bungeni, kuwapanga, kuwarudisha, ndio tuweze kupitisha miswada yote ya kutoka kwa executive, and you have been doing that. Lakini kukawa kuna vita mingi. Bishop, Tafadhali nakuomba utuombee. Nũndũ twĩ vano tũ represent County Assembly ya Kitui. Ithyĩ kĩndũ kya mbee, Speaker nĩwe wĩthĩawa mũnene wa mbunge yitũ, nĩtwaĩlĩte kũthũkũma nake, tũmũkwatĩte kw'oko, na kya kelĩ tũi support ngavana witũ ũla wasakuiwe na andũ ma Kitui, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwaendeea kwĩanĩsya manifesto yake na manifesto itũ ĩla twathie andũ maitũ. Kwoou andũ maitũ ma Kyuso, ũsu nĩw'o wĩa ũla tũendee kũthũkũma vala kaũntĩ ya Kitui. O ta ũu nĩwawetie kana amemba ma mbunge sya kaũntĩ maithaa na kĩnandũ kya maendeeo, aweta mayaĩle ũtũlwa mũtĩ maendeeo maema ũvikĩĩa mwene nthĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala yũkũlisye kanisa ũtetheesye kũvoya ngwatanĩo nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩĩ nthĩnĩ wa ũthũkũminĩ woo. Kwoou nũseo ma MCA na ngavana maũthũkũma kwa mwamba. Na kĩu, Bishop, ũu eshimwa ala manene maweta, endeea kũtũvoya. Wĩsĩ mwaki ndũvĩthongwa. No nĩsĩ no mwĩw'aa maũndũ me kũũ mĩtandaonĩ. Atonya kwosa kaneni, o ngima. Nyie ndi mũngima, yu mũnene wakwa. Ũko ona kana ĩthe akakũna, kekũna ĩthe. Yu mũndũ ũla ũikatonya andũ ama Kisumu mamũsakũie. Ona mwamũkũna, andũ no mamũkũne. Ndele kũmũkũna. Nakwa yu kwĩsa kwĩthĩa nĩwanzakũie, ndiĩtĩkĩla kũmũkũna. No ũseo twĩthĩe na ngwatano. Na Bishop, ngũkũlya ũtũvoye. Nĩnamũkũlya ndaĩanĩ sya Klĩsto, na nĩnamũthaitha mũtulye ndu nũndũ wa kamwana kaa, eka nĩkete kamwana nũndũ nĩ mũkũũ, nosa ndeve ya myaka, Speaker, bosi wakwa, nosa ndeve ya myaka. Kamwana kaa mũtulĩlye ndu kũla kwĩ Ngai, nĩ kenda nyota yakwa ĩendee na kũng'aa, na vaa kwenyu Mwingi North mũendee na kwĩthĩa na nyota sya atongoi. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tuma kaunti namba 15 tũke kaunti namba 16. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwaethĩwa aimĩtavya nguthu ya ma MCA ala meũsukumĩĩa kũvetangwa kana kũvetangwa mwanyanĩ ũsu ta wĩyũmbanĩtye kwosa na kwĩtĩkĩla kĩla meũmũsamĩa. Aiweta wĩa wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ti kũleana kana kũkita ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti. Ndawa nĩwatũla mũtĩ mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau, aiweta ta we wĩthĩĩtwe aisukumĩĩa kĩĩ kwĩsĩla nguthu ya ma MCAs aa. Ndawa ĩngĩ nĩweevĩta kũthũkũma na silikalĩ ya ngavana Wavinya Ndeti nĩ kana maendeeo moneke kwa andũ make ma Matuu. Aiweta vai kĩndũ kĩsa ũmũvĩngĩĩsa. Ben Mũsaũ nĩ livota witũ. Kavindanĩ kaa kwĩthĩĩtwe na mũaanĩko na ngusanĩsyo mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ĩũlũ wa kũmũng'uthũla spika wa mbunge ĩno Ann Kĩusya kuma kĩvĩlanĩ, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩno Judas Mbili Ndawa eweta muutĩa ũyũ ta ũmũvikĩie kĩvĩlanĩ kĩla wĩkalĩle. Aingĩ ma amemba ala ũtongoesye maisama kũmũvetanga mwanyanĩ ũyũ, ũndũ ũla Ndawa ũkũweta ũimũtelemya kana kũvũvũany'a mũũngamo wake. There is a lot of pressure kuma e mbungenĩ nthĩnĩ kwa colleagues syakwa, kuma o kyamanĩ na kuma outside. Na nĩendaa ũmũnthĩ nĩ make clear, nũndũ nĩĩw'a pressure ila syĩvo nĩ sya Ndawa ndaĩtĩmba ai support silikalĩ ĩla yĩ ovisinĩ. Nĩenda kwasya kana ĩla nakũnĩwe kula na andũ ma Matuu, mangũnĩie kula na mambĩa, "You must work with the government of the day." Na andũ ma Matuu comes number one. Any other person who comes, eũka number two, number three, number four. Na number one, who is the electorate, gave me a very clear instruction kana I must work with the government of the day. Na yu nenda kwasya kana kwĩmba nĩ leader of minority does not say nĩ lazima kĩla kyaetwe mbungenĩ nga oppose. I've already gone through our constitution from chapter 1 up to chapter 18, the last chapter. There is nowhere in that constitution vaĩtye kana the leader of minority should always oppose. Na yo ngwendaa kwasya ala meũmbĩa ndiaĩtĩmba ndi support silikalĩ, maende katibanĩ mambonie nĩ kĩvengele kĩva kĩla kĩasya leader wa minority aĩte kwĩmbwa ai oppose. Ndongoi ĩno nĩyaweta mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau ta we ũkũsukumĩĩa kĩĩ kwĩsĩla amemba ala ũtongoesye kũu aimũtũla mũtĩ. Ndawa nĩwaweta ve na vata wa syama sya kĩũteti ikanenga atongoi ũthasyo wa kũthũkũma vate wendi wa syama. Na nĩngũthũkũma na ngavana Wavinya na ayumbe ala manyuvĩtwe, especially mũmbunge wa Mavoko, nũndũ wetete thĩna w'onthe nĩwe ũkũtũmĩa ma MCA ala angĩ. Nĩ kenda manange ĩsyĩtwa ya ngavana, nĩ kenda one mwanya ũndũ ũkona 2028, 2027. 27 namwĩa nĩ ya Ngai. Wewe fanya kazi yako National Assembly, wacha sisi tufanye County Assembly, wacha gavana afanyie wananchi wa Machakos kazi. I'm ready for any eventuality. Ala meona Ndawa akauma kĩvĩla kya minority. No akilie, nĩenda ũmũtavya ndeto sya w'o, hiyo ni ndoto ya mchana. Mimi nitakaa kwa serikali mpaka serikali ĩtethye ũla wayo, nakwa nĩtethye ũla wakwa. Ũvoo wa 2027 ũsu nĩ wa Ngai. Vai mũndũ wĩsĩ kana tũkemba kũ 2027. But as of now, as of now, nyie ta minority leader, nyie ta Ndawa wa Mbili, nyie ta MCA wa Matuu, nĩ lasima nĩthũkũme na silikalĩ. Billy Ndawa nĩweevĩta kũendeea na kũthũkũma e mũamba na ngavana Wavinya Ndeti vate kwelelũka nĩ kana ene nthĩ ala ũtongoesye makwate maendeeo. Ũndũ ũla ũnũkwasya kana Ndawa ndaĩte mbai support ngavana Wavinya, nenda ũkwĩa hiyo ni ndoto ya mchana. Nĩendeea na ũsupport ngavana kwĩ sua, kwĩ mbua, kwĩ matu na kũilyĩ ata. Nũndũ ũsu nĩwe ũkwete county cake. Na we ũkwete kavyũ ka kwaa keki ya Masakũ. Na nditonya kwĩwa aĩ ndikathi vala ũĩ, ndikamũsavoti project syake. Kĩla institution yĩ na ũla wayo. Aete mba nĩ proposal waĩle mwĩtũkĩthye mbungenĩ. Ndina kĩtumi ona kĩmwe kya kwasya tiivĩtũkĩthya. As long as nasisya ngwona kĩndũ kĩĩ nĩkĩatĩĩe kĩla kyaĩlĩte. Ii sya maana mathi ũthũkũma na mũsumbĩ ũla ũkwete keki. A good example is Machakos constituency. Twĩ ma kyama kĩmwe kya Maendeleo Chap Chap. Mheshimiwa ameenda kufanya kazi na UDA. Nũndũ nĩkyo kĩna mũsumbĩ. O ũla ũngĩ aendie ũthũkũma na UDA. Ĩla mũũi ũthũkũma na mũsumbĩ, itũ mwĩmbĩa ndikathũkũme na ngavana, nyie mwenda nthũkũme na. Mwenda ngate mbũi syakwa nũkũthũkũma andũ ma Matuu. Nenda ũmũtavye ndeto sya w'o. Kyama kĩtũnenge mwanya o naitũ ta andũ takũnĩwe kula, tũdischarge our mandate. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na sya mbunge tũthi kotinĩ. Mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nĩwavithũa kana mũvĩa wake oyu wĩna kĩvalũa kĩnene kya kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa kĩũthũkũmi kũla kwĩ ene nthĩ. Aiweta kana vena ene nthĩ aingĩ mena makũlyo kũkonia ũthũkũmi wa asili ma makoani na athũkũmi ma koti, na no nginya mathianwe na maisũngĩwa. Koome nĩweevĩta kana mũvĩa ũũ wa ũsili wa makoani nũkũnĩte mũũngũ ũlũsani ũthũkũminĩ wa maovisaa make, na no nginya ũthũkũmi wa maovisaa aa kĩla ĩvinda ũatĩĩe mĩao na kũnenga ndaĩa aki ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa kĩla ũsili. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Ben Mwaka, nũkũlivoti. Or administrative. CJ Koome aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩkalo kya asili ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ, nĩwaĩkĩĩthya mũvĩa wake oyu wĩ kĩthiminĩ mũno kũkonya ũsili wa makoani, wĩthĩanu wa ũthũkũmi na mĩtuo ya athũkũmi, na no nginya vethĩwe maũsũanĩo maliku na moalyũku manene. Concerns have been raised not only about the timelines and quality of our service delivery, but also about the integrity of a few within our ranks. We as judges find ourselves on trial under public examination for how we manage cases and serve our court users. This scrutiny is a moment of reckoning and an opportunity for deep reflection and reform. Koome nũumanĩa mũtuo wa kũendeea kũkũĩĩw'a kwa ũsili makoani nĩ kĩvathũkany'o, aiweta kũthotheete vanene ũthatu wa ene nthĩ na mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa asili ma makoani kũendeea kũtheea. Frequent adjournments not only delay justice, but also contribute to growing public frustration and erode confidence in our courts. Mũsili ũũ mũnene wa makoani nĩwalũmĩlĩĩlya ungu wa ũũngamĩi wake vayingwa ũlũsani mwĩtĩkĩlye kotinĩ, na ene nthĩ nĩmaĩle kũlivoti syĩko syonthe ila meĩsilĩlya kwĩthĩwa ikonanĩtw'e na ũlũsani wa athũkũmi ma koti. We are also grappling with renewed allegations of corruption within some of our court stations. These are deeply concerning and we cannot ignore them. I want to state once again, unequivocally, the judiciary is a corruption-free zone. And as we all know, and we have pronounced it in many of the forums and even in our framework, we have adopted a zero tolerance policy to corruption, and we are determined to enforce it without fear or favor. To reinforce our institutional integrity, we are rolling out court integrity committees across all court stations. O na ũu wĩ o vo, nĩwenda asili ma makoani na maovisaa ma koti malũmĩlĩĩlye ũthũkũmi kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũsili wa mĩtũkĩ wa makoani kũla kwĩ ene nthĩ. It is equally important that we look inward at how we as judges can leverage on technology to enhance the administration of justice. Technology offers us tools that can improve efficiency, transparency and accessibility in our courtrooms. We have already seen significant strides through online filing and virtual hearings, which have made it possible to continue delivering justice even in the face of challenges such as the COVID-19 pandemic. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ve na vata mũnene wa silikalĩ nene kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti kũkwatĩanĩa na ataalamu ma ũseũvya wa ndawa sya mĩtĩ nĩ kana kũtetheesya nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa ĩtonya kwĩseũvĩsya ndawa. Ũu nĩ kwĩanana na mũtaalamu wa maũndũ ma ũseũvya wa ndawa sya mĩtĩ Jackson Muli, ũla waelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa mwolooto ũsu na mĩtũkĩ ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya America ĩtangasĩte kũveta ũtethyo woo maũndũnĩ ma ũiiti vaa nthĩ ya Kenya. Dan Mwongela nũkũelesya. Kwĩanana na Jackson Muli, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũseũvya wa mĩtĩ, ũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko, nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya nthĩ ya America ĩminĩte kũtangaasa kũveta ũtethyo woo maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ma ũiiti, ve na vata wa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti kũmantha nzĩa nzaũ sya ũseũvya wa ndawa, ta kũkwatĩanĩa na ene nthĩ ala mena ũtũĩko wa ũseũvya ndawa maitũmĩa mĩtĩ. One message I have to pass to the government is that through the research centers, because we have been noting that when you go to some research centers, you find that you have given a certain herb for that examination and all that for testing, but somebody may decide that this one, this research belongs to me. And out of that, that person gets lost. Or maybe some people feel that this one would be, the people who are using the conventional medicine, they feel that, well, I think this one is a problem. This person will become a problem, will become a threat to us. So we don't want that to be passed on. And so there are so many barriers, yeah, which are making us herbalists not go very far. Because I feel that with the herbal medicine, we can develop ours, we can grow, and we can also be a tourist hub. People coming to learn and also people to get treatment. And they also support those who are doing, it is an enterprise whereby people are helping others. Ũvoo nĩũendee ũthuthya ene nthĩ ala mena ũtũĩka wa ũseũvya mĩtĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe, na weta kana ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ aingĩ nĩmaminĩte kwĩveta ũtũmĩinĩ ũsu wa mĩtĩ, na aingĩ moo makanyamaa. Challenge is people have become too modern. They feel that they cannot be treated using herbal medicine because they say that it is more traditional. People are putting a lot of cultures in it, so they feel that they cannot be treated by that, and people are suffering more because they feel that they cannot be treated by such people. They feel that the aged people died, they passed on, and these young people cannot know that. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ masaa ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ, na ĩndĩ ndaendete ũthyũmũonĩ, amwe ma maũtũmani menyu ũndũ mũendee na kũmatũma kwĩsĩla 23915. Ũno yasya Mũtongoi TV, Kalonzo Musyoka tetea kĩnengo nũndũ nĩ mwana mũnini, na mwana akosa nĩũekeawa. Kya kelĩ nĩ kana Malombe amanye kwĩkala na syana nini na ayĩvundĩsya ũtongoi nũndũ ndĩthya ĩte tũsaũ nĩ nĩthelaa. Nĩ James Kyalo kuma ngalĩko sya Makongo, Kaiti. Na ĩndĩ ũngĩ asya ndawa nĩ ndawa ya Yatta. Vau ve MP in future, Mũĩa wa Mũlolongo. Na ĩndĩ nake mũsyaĩĩsya ũngĩ aĩtye, Mũtongoi TV, kyeni kya Ũkamba, athimwai mũno nĩ kũlya atongoi maekane na ngusanĩsyo na maithũkũma mwene nthĩ ũla wamanyuvie tũkamatũnga kwĩanana na ũthũkũmi woo. Nĩ Nzioka Patrick kuma ngalĩko sya Kauti, Kathiani sub-county. Na ĩndĩ wa mũthya easya, eko ndawa waneena ta atongoi atano emea vau ndawa, John Kakũi, ngalĩko sya Buruburu, kauntinĩ ya Nairobi. Na ĩndĩ ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna wa ivavai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ seo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi yati. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Mũnene wa athũkũmi nthĩnĩ wa ovisi wa ngavana wa Masakũ, Lawrence Nzau Ngovi, nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma isio sya Oldonyo Sabuk na Kyeleni kana silikalĩ ya kaunti nĩkũkotheesya maũndũ ma maendeeo isionĩ ithi. Kĩla Ngovi waleana nakyo nĩ ũteti ũte na matunda kana wa ngavano, aiweta kana ene nthĩ isionĩ ithi nĩmaĩvaa koti na no nginya makwate maendeeo vate kũmavathũla. Yale mambo mmenena yote nimeyasikia, na kwa sasa tutasema yafuatayo. Kwanza niwashukuru watu wa hapa Ndonyo, nimeona mko na amani. Ile maneno tulikuwa tunaelezewa tukiwa kule kwa ofisi ni maneno ambaye haifai, haikai kama nyinyi. Mimi nimeona amani ya kutosha hapa. Nitaenda na hiyo memorandum of understanding na tutaelewana na gavana, na najua hayo mambo ambayo mmesema, gavana wenu ambaye ni gavana Wavinya atayatimiza moja mpaka la mwisho. Ile kitu iko na nitasema na nitarudia, tukue watu wa subira, tungoje mambo ikuwe sawasawa. Lakini kabla nitoke hapa, kwa maana chief officer wa barabara tuko na yeye hapa, tuko na bwana Senga hapa, nataka niwaelezee watu ya eneo hii, na hii tutaelewana na bwana Senga kabla tutoke hapa, kwa maana nimetumwa na gavana. Nikisema vile nasema, hii ni amri ama hii maneno nasema ni maneno ya mdomo wa gavana wenu Wavinya Ndeti. Senga, vile tunasikizana na hao watu wamesema, mkikuja mnakata barabara, mnawacha barabara kama mchanga iko loose, hiyo mambo inakuwa ni kama shamba. Hiyo ni maneno ya haki. Ile kitu gavana anasema ni barabara zilimwe na barabara ziwekwe malam, barabara ziweze kudumu, tusifanye barabara kwa haraka. Ni ukweli. Ile mambo ingine nimesikia mnasema na ni ya maana sana, hata serikali kuu inataka kusikia hii mambo. Mara kwa mara tumesikia na tumeona kwa runinga zetu, watu wamechukuliwa kutoka Nairobi, watu wamechukuliwa kutoka Kisumu, they end up hapa kwa hii mto. Kweli, kweli. Hii mto, gavana wetu, tunaomba, na kwa maana niko hapa, watu wetu wa energy wakuje hapa Ndonyo tuweze kuweka hiyo bridge mara moja, tuweke kuweka taa zetu ndio kukuwe na mwangaza ya kutosha. Sasa huyu wakati ni wakati wa kazi, si ndio? Sio wakati wa siasa. Hata mimi mwenyewe sikuja na siasa. Nilikuwa na siasa kwa mdomo yangu, lakini nimekata kwa maana sikupata siasa hapa. Mimi mambo ya Mule sitaki, mambo ya Nzola sitaki, mambo ya mambo sitaki. Mimi nilikuwa nimetumwa na gavana mambo ya maendeleo, na ndio mambo nimekuja hapa. Tuko sawa sawa? Mimi ni kama chief of staff, mimi sikuja kwa mambo ya siasa, mimi nimekuja kama mfanyikazi wa county na nimetumwa na. Na tũithi kaunti namba 17, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyambĩĩsya mũvango wa kũnenga alimũ ma sukulu sya ECDE kĩsomo kũkonia lĩu ũla amanyĩw'a ma sukulu isu maĩle ũnewa. Mũnini wa ngavana Makueni, Lucy Mũlili, easya mũvango ũsu na ũla matetheanĩsye na mũvĩa ũte wa kĩsilikalĩ wa UNICEF wosetwe kũkitana na mawau ala makwataa syana nũndũ wa kũkosa lĩu ũla waĩlĩte. The most affected counties in this country are in the ASAL regions, and that is for obvious reasons. So those counties are a priority for UNICEF, and so the ASAL counties are the priority counties as well. These are professionals, and we are saying that this is a profession that can be taught by both genders. So we are encouraging our male counterparts to also show up and get into the classroom. Government, we have those plans, but at the moment, because of budget, bado we cannot commit ourselves. We have those plans in the future. We are still developing hizo concept notes so that we can feed the children in future. But at the moment, our budgets cannot allow. So for now, I will encourage parents to learn about good nutrition so that they feed their children well, and even feeding your children with eggs kama inapatikana from time to time, maybe once in a week or twice if you're able. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya na ĩlembeta ya Africa syĩ na ĩvuso ĩseo ya kũĩmĩa ndaĩa katĩkatĩ wa amũika. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũwa kwa ũmbano wa Africa Exchange Convening kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi easya yu ĩvinda nĩvikie ĩlembeta ya Africa kũtũmĩa malĩ ĩla yĩ nayo kũkitana na ũlũsani nĩ kenda kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ. Here in Kenya, our rallying spirit is Harambee, a slogan which means pulling together, adopted from the chant used by the Indian immigrants during the construction of the Kenya-Uganda Railway at the turn of the last century. This gathering of minds and hearts comes at a momentous time when the world is experiencing significant shifts, presenting challenges and opportunities that compel us to redefine how to empower communities across Africa. For far too long, we have relied on donor-driven community support models that, though well-intentioned, reinforced dependency rather than promoting self-sufficiency. The moment is here to ask ourselves, how can we support beneficiaries to lift themselves up and chart their future? Africa has long been a recipient of philanthropic aid, but time has come for us to recognize that aid only provides temporary relief that is not sufficient to transform people's lives. The reality, as we have learned from a famous Oriental proverb, is that give a man a fish and you feed him for a day, but teach him how to fish and you feed him for a lifetime. The cutback on aid by the United States and the planned reduction in aid budgets by the United Kingdom and several European countries underscores the urgency of our conversation here. While international support remains valuable, Africa must now leverage its ingenuity and partnerships to bridge the gap between its needs and available resources.